Сәлам достар. Хәйле сәгатьтә кызлар һымлайҙар. Һеҙгә яҡшы кәйефтәр теләп, йәйғорлы хәбәр тапшырыуын башлайбыҙ. Студияла Тимур Байрамголов һәм Әзилә Ҡыҙырбаева. Декабрь айы башында йыл һайын халыҡ-ара инвалидтар көнө билдәләнә. Был даталарына республика һәм ҡала кимәлендә бик күп саралар үтә. Изге эштән Сибай институты студенттары ла ситтә ҡалманы. Улар ойоштырған шундай сараларҙың береһендә беҙ ҙә булдыҡ. Сәлам дуҫтар, беҙ бөгөн балалар һәм үҫмерҙәр өсөн реабилитациялау үҙәгенә килдек. Хәҙерән был ҡыҙыҡлы сараны ҡарап үтәйек. Студенттар реабилитация үҙәге менән тығыҙ бәйләнештә эшләй. Төрлө осрашыуҙар, ҡыҙыҡлы байрамдар үткәрә. Был юлы улар матур концерт менән килгәндәр ине. Карате уҫтаһы башҡарған күнекмәләр дә тамашасыларға бик оҡшаны. Күңелле байрам дауам итә. Балалар, ата-әсәйҙәр уйындарда ҡатнашып, төрлө ҡыҙыҡлы күнекмәләрҙе әүҙем ҡабатланылар. Студенттар менән бергә дәртле бейеү ҙә башҡарҙылар. Бейеүҙәр тамамланғас, зал сихри моңға күңелде. Сағыу сығыштарҙы ҡарап, дәртләнгән балалар үҙҙәре лә бик матур итеп йыр башҡарҙылар. Сара аҙағында студенттар үҙҙәренең исеменән балаларға уҡыу кәрәк-яраҡтарын тапшырҙылар. Байрам барыһына ла яҡшы кәйеф бүләк итте. Миңә оҡшаны уйындар, концерт оҡшаны. Тимур Байрамголов, Әзилә Ҡыҙырбаева, Радмир Фәнғолов, Гөлгенә Рәскелдина. Йәйғорлы хәбәр өсөн. Балалар өсөн мына ошондай күңелле сара үткәрҙеләр педагогика факультеты студенттары. Әбәт тапшырыуҙы дауам итеп, киләһе йыллыҡ менән танышайыҡ. Балалар ижады үҙәгендә янғын хәүефлелеге айлығы сиктәрендә көскә шырпыға спектакль күрһәтелде. Сулпан театр студияһында шөғөлләнеүсе дуҫтарыбыҙ был сарала ҙур сәхнә йондоҙҙары кеүек сығыш яһанылар. Йәш артистәрҙе тамашасылар да ихлас ҡаршы алды. Спектакль тамамланғас, янғын хәүефһеҙлеге айлығын йомғаҡлап, иң әүҙем ҡыҙҙар һәм малайҙар маҡтау ҡағыҙҙары менән бүләкләнде. Дуҫтар, һеҙ ҙә ошондай сараларҙа ҡатнашығыҙ. Хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен белегеҙ. Шырпы, уйынсыҡ түгел, бер бәләкәй генә осҡондан ҙур яңғын сығыуы ихтимал. Бик һаҡ булығыҙ, ут менән шаярмағыҙ. Ҡыҙыҡлы мәғлүмәттәр менән танышыуҙы дауам итәбеҙ. Эфирҙә киләһе сағыу яңылыҡ иғтибар менән ҡарайбыҙ. Сәлам дуҫтар! Беҙ бөгөн әсәйҙәр байрамына Астон комплексында урынлашҡан Мадагаскар утрауына килдек. Уйын комплексында беҙҙе төрлө йән һүрәт персонаждары ҡаршы алды. Улар ҡунаҡтарҙы шунда уҡ дәртле бейеүгә саҡырҙы. Был утрауҙа төрлө ҡыҙыҡлы саралар йыш үткәрелеп тора. Сираттағы байрам да бик күңелле, үҙенсәлекле итеп ойошторолған. Сарала ҡатнашыусыларҙың һәр береһе күңеленә хуш килгән шөғөл табып ҡыуанды. Бына-бында бәләкәй генә ҡупшыҡа тырнаҡтарын матурлата һәм һөнәрҙең нескәлектәре менән таныша. Ә иң бәләкәс дуҫтарыбыҙ бер-береһен уҙарҙан танырыша үтәләр. Байрамға килеүселәр төрлө ярыштарҙа, конкурстарҙа үҙем ҡатнаша. Иң шуҡ, шаян малайҙар һәм ҡыҙҙар көс һынап ҡарай. Кемдер бөҙрәхәнә оҫталары менән аралаша, үҙҙәренә заманса матур прическалар яһата. Сағыу буяуҙар иленә сумған рәссамдар һоҡланғыс һүрәттәр төшөрәләр. Ә инде аквагрим техникаһын оҡшатҡан дуҫтарыбыҙ биттәренә матур һүрәттәр эшләтә.
Мадагаскар утрауында үткән матур байрам барыһын да берләштерҙе. Күңелле аралашыу, ҡыҙыҡлы оҫталыҡ дәрестәре, үҙенсәлекле итеп ойошторолған конкурстар бөтәһенә лә бик оҡшаны. Ярыштарҙа ҡатнашыусы балалар сертификаттар менән бүләкләнде. Тимур Байрамғол, Азия Ҡадырбаева, Радмира Санғол, Гөлгенә Раскелдина, Йэйфорло хәбәрсе. Ошондай сағыу, ҡыҙыҡлы, үҙенсәлекле саралар үткәрелә Мадагаскар уйын комплексында. Ваҡытығыҙҙы файҙалы, фәһемле итеп үткәрергә уйлаһағыҙ, был утрау һеҙҙе көтә. Дуҫтар, ә һеҙҙең ниндәй яңылыҡтарығыҙ бар? Тиҙҙән яңы йыл, уға нисек әҙерләнәһегеҙ? Көнөгөҙ ниндәй ҡыҙыҡлы хәбәрҙәргә бай? Яңылыҡтарығыҙҙы, фото, видео яҙмаларығыҙҙы беҙҙең төркөмгә ошо адресҡа еткерегеҙ. Әүҙемерәк булығыҙ. Һеҙҙән алған уңышлы яҙмаларҙы тапшырыуҙа мотлаҡ күрһәтәсәкбеҙ. Яғырлы хәбәрҙе бергә әҙерләйек. Тимур, беҙҙең эфир аҙағына яҡынлаша. Тимәк, хушлашырға ваҡыт. Эйе, дуҫтар, һеҙгә яҡшы кәйеф һәм именлектәр теләп хушлашабыҙ. Беҙҙең тапшырыуҙы ҡарап барығыҙ. Киләһе осрашҡанда тиклем, һау булығыҙ!